vakavinavinaka. Vakarokoroko. Haleluya, haleluya, haleluya. Oh, haleluya. Haleluya. Na yaca ni Kalou levu na Tamana kei na Luvena kei na nomuni Yalo Tabu. Keimami sa vakatabui na Kalou na veiqaravi savasava oqo. Keimami sa vakatabui na Kalou na neimami vakavinavinaka vei kemuni. Me kabu vinaka ena nomuni serau. Haleluya. Yalo Tabu ni Kalou ni cakacaka yaco. Yalo Tabu ni Kalou ni veisereki. Yalo Tabu ni Kalou ni veivakaukauwataki. Au tu saqata na ivesu ena yaca i Jisu. Me ra sereki na luvemuni, na cauravou ya, na goneyalewa, na tama kei na tina. Ia na Kalou me laveti, me dokai, me vakacerecerei na yacamuni. Vinaka vakalevu na veiqaravi oqo na Kalou. Keimami na qarauna na Kalou na veika kece oqo. Me vakasukai ga me nomuni na vakavinavinaka. Haleluya, haleluya. Sereka tale mudu na vosa ni vakavinavinaka. Me nomuni na vakarokoroko. Me nomuni na dokai. Me nomuni na lagilagi. Sega tale dua na yaca. Sega tale dua na yaca me na laveti ke. Ena yaca ga i Jisu Karisito. Noda iVakabula dina e duadua ga. Haleluya. Ni gole mai marautaka na Kalou. Mai sere, mai vakavinavinaka, mai vakamolimoli ena nona yacana tabu. Ena yakavi ni siga levu vinaka edaidai, lako vei keda na talatala ni sere. Haleluya. Lauti au nomuni loloma Jisu. Rauti au, rauti au nomuni loloma Jisu. Haleluya. Haleluya. Da tucake vata, da tucake vata na mataka edaidai. Haleluya. Oh, haleluya. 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 Vakarau meda na gole vua na Kalou ena masu. Rua na yaca e kau cake tiko mai vei keda. Na bula nei Oliva Makaba, na cauravou nona na councillor mai Caubata, David Makaba. Nona cauravou e tauvimate tiko, da na nanumi koya ena masu ena mataka edaidai. Vaka kina na bula nei qase ni lotu Kedrayate. Haleluya. Da nanumi rau ena masu ena mataka nikua. Sa bera ni da gole vua na Kalou ena masu, da vakavinavinaka vua na Kalou. Amen. Ke o tauvimate, vakavinavinaka vua na Kalou ena mataka nikua. Cava e tara na bula? Taura e dua na gauna oqo mo vakavinavinaka vua na Kalou. Dredre ni bula, lala ni bula. Mo vakavinavinaka vua na Kalou. Haleluya, haleluya. Haleluya. Ni cecere na neimami Kalou. Haleluya. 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 Tamai keimami, keimami tacake vei kemuni ena mataka edaidai. Keimami vakavinavinaka ni keimami tu tale na nomuni vale. Keimami tu tale oqo ena nomuni serau savasava na neimami Kalou. Na yalo i keimami sa tacake vei kemuni. Macawa vinaka keimami lako curuma. Tu na kena ulunivanua. Tu saka na kena dredre. Tu vata kaya na kena tukuni yalo na neimami Kalou. Baleta na Kalou keimami qarava e sega ni laivi keimami. Na Kalou keimami qarava e tiko vata kei keimami. Era yaco mai na nomuni vale na nomuni tamata. Duidui na ka e tara na nodra bula. O na neimami Kalou, keimami sa rai vei kemuni. Tu na dredre, ia era lako mai na nomuni vale. Tu na tauvimate, era lako mai na nomuni vale. Tu na lala, Turaga, era lako mai na nomuni vale. Era digitaka mera tiko na nomuni vale. Baleta, Turaga, ni ko ni sa bula na Kalou. O ni tiko vata kei keimami ena mataka nikua. Keimami digitaki kemuni, keimami qaravi kemuni. Keimami cuva vei kemuni, keimami vakabauti kemuni. Ni sega tale e dua na Kalou tautauvata kei kemuni na neimami Kalou. O ni sega ni bau veisau mai na gauna sa oti, daidai, ena gauna e muri mai. O ni sega ni veisau na neimami Kalou. Veisau na ituvaki ni bula keimami lako curuma. Veisau na ka e kaya o vuravura. Veisau, Turaga, na draki. Veisau na ka kece ga. Io, kemuni na Kalou, o ni sega ni veisau. O ni duadua tiko ga na neimami Kalou. Gauna sa oti, edaidai, ena siga ena muri mai. O kemuni na Kalou. O ni tiko vata kei keimami. Keimami vakanadakuya na Penitiko, na neimami Kalou. Na veisau o ni cakava na Kalou kei na bula ni soqosoqo lotu. Keimami vakadinadinataka na neimami Kalou na lako vata kei kemuni. Na gasagasa ni lako vata kei kemuni. Na daumaka ni bula e rai saka tiko vei kemuni. Mataka edaidai keimami cabe mai na nomuni vale. E tukuna na yalo i keimami. Ena sega ni na vagalui keimami na dredre. Ena sega ni na vagalui keimami na ka keimami lako curuma. Ena sega ni dua na ka na vagaluya na neimami bula. Keimami na vakavinavinaka vei kemuni. Na Kalou kaukauwa. Na Kalou dina, na Kalou bula. Na neimami Kalou, koya e tiko vata kei keimami. Neimami Kalou, keimami vakavinavinaka vei kemuni ena mataka edaidai. O ira na nomuni tamata era duri ena matamuni, o ira era tauvimate. Nomuni tamata, Turaga, vei Oliva Makaba, vakakina vei qase ni lotu Kedrayate. Turaga, keimami na isoqosoqo lotu, keimami sa tukuna na bula ena mataka nikua. Drau na bula ena yaca i Jisu ena mataka edaidai. Keimami sereka na bula, neimami Kalou, vakakina vei ira na luvemuni era duri ena mataka nikua. Mera bula ena yaca i Jisu ena mataka edaidai. Na veimatavuvale, Turaga, keimami tataunaki ira vei kemuni. Era duri, era wavu tu ena nomuni serau. O kemuni na Kalou, o ni na sotavi ira. O kemuni na Kalou, o ni na talevi ira ena mataka nikua. O kemuni na Kalou, e sega ni dua na ka e dredre vei Jiova, na ka e dredre vei keimami na tamata. E rawarawa vei kemuni na neimami Kalou. O kemuni o ni rawata mo ni cakava na ka e uasivi cake mai na ka keimami nanuma se na ka keimami kerea vei kemuni. O ni rawata vei keimami na neimami Kalou. Tamaqu, ni sotavi ira na nomuni tamata ena mataka nikua. Ni vakalougatataka na soqoni oqo na neimami Kalou. Keimami gadrevi kemuni ena mataka nikua. Turaga, ni talevi keimami. Ni vakalougatataka na neimami bula. Na soli ka era soli kina na nomuni tamata. Turaga, ni talevi ira na nomuni tamata ena mataka nikua. Na veivakananumi ni vakayakavi ni Turaga. Turaga, keimami vakananuma na ka o ni cakava na Kalou. Keimami a yawa e liu. Daidai keimami sa voleka. Sega ni neimami na inuinui. Daidai keimami sa nuitaki kemuni na Kalou. Sega ni neimami na Kalou. Daidai keimami sa luve ni Kalou. Ena vuku i Jisu na Luvemuni. Neimami Kalou, keimami vakavinavinaka vei kemuni. Ni vakalougatataka na soqoni oqo. Me lagiti ga kina na yacamuni. Me rokovi kina na yacamuni. Keimami masu ena yaca i Jisu, na Lami na isoro, na neimami Turaga ka iVakabula dina duadua ga. Emeni. Kerea meda tiko sobu. Amen. Eda na sureta sara na italatala, ratou na tuirara, na qase ni lotu. Eda na vakayacora na ikarua ni noda veiqaravi na sakaramede. Sa tu qo e matada, lako vakamaloci keda dua na italatala ni sere. Sa kuri kemudou sara na gole cake mai, na qarava na noda veiqaravi. Aleluya. Aleluya. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Aleluya. Talatala, tuirara. Aleluya. Thank you, Lord. Amen. Praise the Lord. E Kalou vinaka na Kalou da qarava. Amen. Praise the Lord. Nikua na ikavitu ni siga, ika6 ni vula, vula o June, veimama na yabaki. A vo tale vei keda e 23 na siga me cava na yabaki oqo. Na loma ni vula taucoko sa da vadakoya mai, da raica tiko ga na yalodina ni Kalou. Nona yalodina, nona loloma savu, nona veimaroroi, veituberi tiko vei keda me yacova tiko mai na mataka ni siga edaidai. Praise the Lord. Mataka nikua da mai tiko ena tepeli oqo. Au vakananumi keda ena imatai ni Korinica na wase 11, 24. Nona volavola toka o Paula, vakananumi iratou tiko na isoqosoqo lotu vei Korinica ena vuku ni sakaramede. Ena tikina e 24 qai cavuta kina o koya na vosa oqo: Kitaka oqo mo dou vakananumi au kina. Kitaka oqo mo dou vakananumi au kina. Veiwekani, na tepeli oqo na tepeli ni veivakananumi. Keda eda bula tiko e dua na vuravura, na levu ni osooso, tatamosamosa, eda lako curuma na veika kece eda lako curuma. Dau basika vei keda na guiguileca. Da dau guiguileca. Au vakasamataka tiko na nona veibuli na Kalou, qai bulia na noda vakasama. O keda e tiko na sensory memory, e tiko na working memory, e tiko tale ga na lifetime memory, lifelong memory. Ko oqo, ena qai o guilecava ga ni o sa gole na ibulubulu. So na ka eda nanuma tu, sa kasa tu ga vakadua na noda vakanananu. So na ka tale ga eda dau digitaka meda dau nanuma vakabalavu. Eda dau digitaka. So eda rawa ni guilecava vakarawarawa. Na vosa ni Kalou qai tukuna tiko vaqo o koya, na veigauna kece da vakayacora oqo meda vakananumi kina. Baleta e kila sara tu ga na Kalou ni o keda na tamata eda dau guiguileca. Da rawa ni guilecava ga, rawa ni da na vakasamataka ga na loma ga ni dua na gauna lekaleka, oti ga da guileca. Sa qai dau veivakananumi tiko na Kalou ena veigauna kece. Ni dou vakayacora oqo, dou vakananumi au kina. Da vakananuma na ka e vakayacori mai na delana o Kalivari. Nona mate. Colata na nodaru ivalavala ca. Na bula biligi, na bula vesuki. Daru sega ni rawa ni daru vakabulai kedaru vakakeidaru. Na loloma ni Kalou duadua ga. Mate na Luvena, dave na nona dra, rawa kina vei kedaru na vakabokoci ni valavala ca. Nikua daru sa mai dabe tiko ena valenilotu ni mataka ni siga nidai. Daru sere na galala. Ya na ka e vakayacora na Kalou vei kedaru. Kakua vakadua ni guilecava nona mate. Qai kaya vei keda, qai siro sobu o koya i bulubulu. Taura mai o koya na ki kei Etesi. Qai cabe mai, qai tukuna o koya, mate, i vei na nomu batigaga? I bulubulu, i vei na nomu gumatua? Nikua, turaga kei na marama, daru sa sereki. Sa vakadruka na Kalou na mate. Na mate kece ga. Vakamalumalumutaka o koya. Nikua daru na dabe ena mataka ni siga, ni daru dabe ena sereki ena galala. Ni daru kila na tepeli oqo daru mai vakananumi kina na ka vakayacora na Turaga, 2000 na yabaki sa oti, na delana o Kalivari, me rawa kina vei iko kei au na bula marau, bula sautu ena siga nikua. Veitalia na tatamosamosa e yaco tiko nikua. Tubu cake na sau ni benisini, na ka kece. Vakacegu na yalomu, ni o kila ni o koya sa vakadrukai mate. Ya na qaqa levu duadua. Lailai na tubu ni waiwai. Lailai na veika kece e yaco tiko i vuravura oqo. O koya sa vakadrukai mate oti. Sa nodaru na qaqa ena mataka ni siga edaidai. Veitalia na veika qai basika mai. Tubu cake na sau ni madrai. Tubu cake na sau ni bata. Tubu cake na sau ni bula. Veitalia. O rawa ni kaya, mate, i vei na nomu ulumatua? Bulubulu, i vei na nomu batigaga? Koya oqo sa tucake mai na mate, sa rawa vei au na qaqa. A noqu itoko Jiova, o cei tale ni kequ meca. Mataka nikua na mataka ni qaqa. Mataka nikua na mataka ni vakaipipirei. Mataka nikua na mataka ni reki. Kevaka e lala tiko nomu taga qori, kakua ni leqataka. Marautaka na Kalou. Kua ni leqataka na kemu vakasigalevu. Marautaka na Kalou. So vei keda na mataka nikua e dabe tiko qo e leqataka tiko na ka me lai kania. Sa druka oti na mate. Sa savai na nodaru bula ena dra savasava. Tave na yagona me rawa kina vei kedaru na bula. Ya na nodaru inuinui. Ya na nodaru inuinui, veiwekani, na mataka ni siga edai. Na Joni na wase 6, tikina e 35, qai tukuna o koya, koi au na madrai ni bula. Ko koya sa lako mai vei au ena sega sara ni viakana. Koya na madrai ni bula. Dave na nona dra, koya na madrai ni bula. Ni o lako mai vua, tukuna o koya, o na sega sara ga ni viakana tale. He is the bread of life. Sega ni dua vei keda e tu vua na dodonu me mai vakaitavi ena tepeli oqo. No one has that right. Sega ni tu vei keda na dodonu. Baleta ni daru bula boi ca, roka ca, duka veluvelu. We don't deserve to be here. Sega ni daru vakaivotavotaki. Ia na loloma ga ni Kalou qai sureti kedaru. Qo na loloma savu. The grace of God. We don't deserve it, but He loved us. Daru sega ni okati mo daru mai tiki ni vakayakavi oqo. Na loloma savu ga ni Kalou rawa ni daru mai tiko ena mataka ni siga edaidai. E kaya vei keda na vosa ni Kalou, ia ko koya ena lako mai vei au, au na sega sara ni laivi koya. Sa kila ni Kalou ena sega vakadua ni biligi iko. E sureti iko mo mai vakayakavi vata kei koya. E sureti iko, sureti au mo daru mai veitokani ena tepeli oqo. Tukuna o koya, ni o sa lako mai, au na sega sara ni biligi koya se biuti koya. Sa dua na ka na loloma savu ni Kalou. Marautaka ni rawa ni daru vakavotavota ena tepeli oqo ena mataka nikua. Daru vakasamataka na nodaru bula, duka veluvelu, rairai ca, tawa wili. Qai lomani kedaru. A qai tukuna o koya, mai, mai kana. Ena tepeli mada ga oya, na kana ni sakaramede ya, o Jutasa e dabe vata kei koya. E kila tu na Kalou, ko qo na cakitaki au. Biligi koya, sega. Tukuna vei Jutasa, mai, tou mai kana. Kila tu o koya ni o koya ga qo ena cakitaki koya. Ia e tiki tu ni vakayakavi ni Turaga ena siga oya. Ena loloma savu ni Kalou, veiwekani. Mataka nikua, na loloma savu ni Kalou e se drodro tiko ga vei iko vata kei au, me rawa ni sureti kedaru mo daru mai vakayakavi, veitokani ena tepeli. Qo na nona tepeli. Sega ni noqu, sega ni nodratou na matabose. Qo na nona tepeli na Kalou. Qai veisureti mo daru mai vakaitavi ena tepeli oqo. Sa dua na ka marautaki na noda rawa ni mai veikidavaki vata kei koya na Kalou, na itaukei ni vakayakavi ni Turaga ena siga edaidai. Kena iotioti ga vei keda ena mataka nikua. E tukuna o koya, matai ni Korinica na wase 11, tikina e 2. Tou sa vakatakila kina na nona mate na Turaga, ka yacova na nona lesu tale mai. Kila na gauna sa lala kina na ibulubulu, ratou kidacala na sotia. Kauta na itukutuku. Ratou lai tukuna vei ira na bete kei ira na Farisi ni sa lala na ibulubulu. Lala vakacava? Ra qai solia vei ira na mai lavo. Dou lako, dou lai tukuna ni sa mai butakoci na yagona. Ko na itukutuku ya se lako tiko ga mai nikua. Me ra saga, me ra tabonaka na dina ya, ni a tu cake mai na mate na Turaga o Jisu Karisito. Na veigauna kece, tukuna o koya, na veigauna kece ga dou vakaitavi kina ena sakaramede oqo, dou sa vakatakila na nona mate, tu cake tale mai na mate, kei na nona lesu tale mai. Nomu vakaitavi ena mataka nikua, o iko vakatusa tiko e vuravura taucoko na Kalou daru qarava, koya a mate. Sega ga ni mate, koya e tu cake tale mai na mate. Lako i bulu, i ra tara mai na ki kei bulu. Lako cake mai. Qai tukuna o koya, iko mate, vei nomu batigaga, iko bulubulu, vei nomu gumatua. Defeated death. A qai tukuna o koya, au na lako lai vakarautaka e dua na tikina me nomudou, au na lesu tale mai. Meu kauti kemudou ki na vanua au vakarautaka. Na mataka nikua na mataka ni qaqa. Baleta ni o vakaitavi, ni o kila ni o mai qarava tiko e dua na Kalou ena lesu tale mai, mai kauti iko. Na tubu cake ni Sonia, tukuna o koya, ni dou sa raica na veika e yaco tiko qo. Tubu cake ni yaya, veivaluvaluti, na ka taucoko. Dou vagalegalei kemudou, dou ta cake, dou kila ni sa voleka na nomudou vakabulai. Tukuna o koya, au na lako lai vakarautaka e dua na tikina, au na lesu tale mai ka kauti kemudou ki na vanua au sa vakarautaka. Tepeli na mataka nikua na tepeli ni veivakananumi, tepeli ni vakavinavinaka, tepeli tale ga ni vakanuinui. Na Kalou daru qarava ena lesu tale mai me mai kauti iko vata kei au ki na vanua au sa vakarautaka. Turaga, keimami vakavinavinaka vei kemuni ni keimami na vakaitavi ena sakaramede oqo. Keimami na kana ka vakavinavinakataka ni ko ni a mai mate, dave nomu dra me rawa kina vakabokoci na ivalavala ca. Vakarokorokotaki na yacamuni, Jisu na iVakabula dina duadua ga. Ni ra na vakaitavi tiko na turaga na italatala, ira na qase ni lotu, tu ira, au kerea meda na veiwaraki me yacova sara ni da sa qaravi taucoko, eda na qai vakaitavi vata ena mataka vinaka ni siga nidai. Ke a sega na vanua ko Kalivari, ke a sega na kauveilatai. Ke a sega Turaga, da tucake vata ena mataka nikua. Tucake na yalo e vakacacabo vua na Kalou ena mataka ni siga edaidai. Ni sa taura na buli madrai na Turaga ko Jisu ena bogi sa soli yani kina ko koya. Ia ni sa vakavinavinaka oti, sa dovia ka kaya, oqo na yagoqu sa dovi ena vukumudou. Kitaka oqo mo dou vakananumi au kina. Sa vaka tale ga kina na bilo. Ni sa kania oti na vakayakavi ko koya, a sa taura na bilo ka kaya, oqo na bilo ni veiyalayalati vou ena noqu dra. Ena gauna kece ga dou sa gunuva kina, dou kitaka oqo mo dou vakananumi au kina. Soqosoqo lotu, da kana, da gunu, ka da vakarokorokotaka na Kalou ena mataka vinaka ni siga nidai. Aleluya. Aleluya. Vakavinavinakataka na Kalou. Vakacerecerei koya. Vakavinavinakataka na nona veivakabulai. Vakavinavinakataka na dra tiri mai Kalivari. Rawa ni vakabokoci kina na ivalavala ca. Kaya na vosa ni Kalou, kevaka sa sega ni vakadavei na dra, sa sega sara na vakabokoci ni valavala ca. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya. Jiova na neimami Kalou, keimami sa vakavinavinaka vei kemuni edaidai. Vinaka vakalevu na cakacaka mana levu ko ni vakayacora mai na delana o Kalivari, Turaga. Dave na nomuni dra me rawa kina na vakabokoci ni valavala ca. Keimami sa vakavinavinakataka, Turaga, na bula. Vinaka vakalevu na veivosoti na Kalou. Keimami sa taukena na bula vou vata kei kemuni, Turaga, ena siga edaidai. Keimami sa vakavinavinaka vei kemuni, Turaga. Nomuni vosa tale ga e kaya, na we ni kemuni kuita keimami sa vakabulai kina na Kalou. Turaga, edaidai ni keimami vakaitavi ena sakaramede oqo, keimami sa vakaitavi ena vakabauta na Kalou. Se vakacava na mate, tara na bula. Turaga, neimami bula ena siga edaidai, ko ni na vakayacora na veivakabulai ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Vinaka vakalevu, Turaga, na veileqa kece ga era colata mai na luvemuni e nomuni vale. Qai ira na suka nikua, Turaga, era na suka ena vakacegu ena reki ni ra kila na Kalou keimami qarava e sa sotava, ena sotava na Kalou na veileqa kece ga oqo. Vakarokorokotaki na yacamuni nikua na Kalou. Keimami masu, sega sara na yaca tani, ena yaca ga ni Luvemuni ko Jisu, neimami isoro donu ka iVakabula dina duadua ga. Emeni, emeni, emeni. Aleluya. Na gole tiko yani o ratou na tuirara, na lai kumuni tale tiko na bilo ena mataka vinaka ni siga edaidai. Amen. Kalou vinaka na Kalou eda qarava, se vavei? Aleluya. Dua mada na dua vakasausau vua na Turaga. Aleluya. Ni kumuni tiko vei keda na bilo. Aleluya. Aleluya. Da vakavinavinakataka tiko ga na nona yalodina na Kalou ena noda bula. Eda mai donuya ka lako curuma tale e dua na vula vinaka, vula totoka vei keda. Aleluya. Ena veidraki ni bula eso eda lako curuma, se vula vou, da rekitaka tiko ga na Kalou. Aleluya. Ka kece lako curuma me ka ni reki. Kena uli ni vanua, na kena qakilo. Aleluya. kei na veika kece ga, takosova na nomu isala vuni, na nomu icavuikalawa ni veisiga. Ka ni reki vei iko na cava? Na vakavinavinaka vua na Kalou. Haleluya. Eda sa vakavinavinaka kina vakalevu vua na Kalou na nona veituberi vei keda ena siga ni Turaga edaidai. Au tu cake ena vuku na noda italatala qase ni valenilotu vinaka oqo. Meu taura na noda vosa ni veikidavaki. Ni sa kidavaki ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Praise the Lord. Praise the Lord. Wasewase 22 ni cavutu mai kina. Ke lako sara mai, cavutu mai na ikaciwa, na ikawalu, na ikavitu, na dawa. Yaco sara i Lamitauni, ni sa kidavaki ena yaca talei. Haleluya. Yaca cecere, yaca kaukauwa, yaca mana, na yaca i Jisu Karisito. Vinaka vakalevu na gole mai. Vinaka vakalevu na duavata mai. Na noda veiqaravi ena siga edaidai. Vei kemuni tale ga na neimami vulagi. Kevaka o tiko tale ga nikua, se qai mai lewena vakadua, da mai lotu vata vakadua na Siga Tabu nikua. Kakua ni rere, kakua ni madua. Dua beka vei keda? Taburoi cake. Dou cavuta na noda italatala qase, kevaka e dua e tiko e yasamu, dusi koya ga vaqo. Vakalekaleka tiko koya ga vaqo. Emeni. Haleluya. O, raica, dua tale sa vaka sara qo. Ni tu cake, ni tu cake sara, ni tu cake sara. Tu cake sara. Emeni. Haleluya. Ni tu cake tiko. Dua tale, dua tale. Haleluya. Haleluya. O, dua tale liga vaka tale tiko qo. Mai, tu cake, tu cake, tu cake, tu cake, tu cake. Naka, vinaka vakalevu marama, vinaka vakalevu. Haleluya. O, ratou na lewe va na cauravou. Dou tu cake tiko, dou tu cake tiko, dou tu cake, dou tu cake. Haleluya. Keimami sa kidavaki kemudou. Vinaka vakalevu na gole mai. Vakalougatataki kemudou na Turaga. Calvary Temple, dua tale vakadua na noda vakasausau vei ira na noda vulagi. Haleluya, haleluya, emeni. Io, Kalou vinaka na Kalou eda qarava ena siga levu vinaka edaidai. Vica ga na ka meda veivakananumi kina. Ia ni da lotu tiko qo, ra lotu tale tiko ga na luveda ena gym mai ra, ena Children's Church vakayacori tiko i ra, wale sara tiko ga qo. Vaka tale kina na yakavi nikua na lotu ni Next Gen. Praise the Lord. Praise the Lord. Lotu ni Next Gen. Sa ratou vakatimi qo na liga ni na taurisoli. Dou sa taura sara ga na nomudou veiqaravi mo dou taurisoli. Kua tale dou vakaraitaka mai vei au. Dou sa veiqaravi sara na nomudou taurisoli. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Vaka tale kina na noda masumasu, ya na 5 na kaloko. Amen. 5 ki na 6, sa kerei meda vaqaqacotaka. Mo curuma mai, mo lewena mai na mata masumasu oqo. Amen. Kevaka mada ga o sega ni nomu wasewase, curuma mada ga mai, da mai duavata, da mai bind vata. Hallelujah. Na masumasu oqo mai na 5 ki na 6, kei na wasewase tale ga e vakayacori kina na masumasu, na nona madigi na masumasu, ka salamuria na noda lolo tale ga. Amen. Praise the Lord. Ya na noda masumasu 5 ki na 6, vaka tale kina na salamuria na noda lolo vakaiwasewase. Noda vuli Vola Tabu ena siga Tusiti na kena gauna ga na veimama ni 5. Amen. Ke suka mai na cakacaka, rawa ni gole mai, da mai veitokonitaka noda Bible study ya na siga Tusiti. Vaka tale kina na siga Vukelulu, ya noda vuli ni tauri cakacaka. Praise the Lord. Noda vuli ni tauri cakacaka ena vakayacori ke, ya vei kemuni kece talatala, tuirara, councillors, liuliu ni veitabana, kei na nomuni lewe ni vale. Praise the Lord. E vuli na veisau. Hallelujah. E ka vinaka na vuli. Gole mai, mai vuli. Na levu ga nomu vuli, levu na ka o na kila. Se vavei? Amen. Ya vei kemuni na veiqaravi, na talatala, na tuirara, na councillors, liuliu ni veitabana. Noda vuli ni tauri cakacaka ya na siga Vukelulu, ya na veimama ni 5. Na siga Lotulevu, ya na lotu, noda lotu ni wasewase lalai, vakatokai na life group, ya na 7 na kaloko, na kena gauna ga, vaka tale kina na Siga Tabu, noda lotu na 9, ya na lotu vavalagi, kei na lotu Minitini, lotu vakaviti. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Au vakavinavinaka ni tiko tale tiko ga qo na talatala qase mai Vanua Levu, na italatala qoli koro mai Wailevu. Ei, Calvary Temple, dua mada na noda vakasausau vua na turaga na italatala qase, talatala. Keimami kidavaki kemuni ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu. Vinaka vakalevu nomuni mai lewe yani na noda veiqaravi edaidai. Qai lai vakadewataka na neimami loloma, vakalougatataki kemuni na Turaga ena siga vinaka edaidai. Au vakabauta ni o marautaka tiko na Kalou. Amen. Praise the Lord. Sega ni tauri keda vakabalavu, da vakavinavinaka ni ra bulabula vinaka tiko na noda italatala qase. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Taumada na dauveisoni era sureti ira me ra gole mai, me ra tauri keda na nodra itutu ni vunau. Haleluya, me na vakalougatataki keda vata na Turaga. Amen. Lulu mada vei koya tucake, e dabe tiko e yasamu, tukuna vaka, marau niu raici iko ena vale ni Kalou. Praise the Lord. Ko Jisu, e se sega ni se bau veisau. Ko Jisu, e se sega ni se bau veisau. Ko Jisu, o, e se sega ni se bau veisau. Ko Jisu, sa i koya, koya. Ko Jisu, ko Jisu. Hallelujah. O, ko Jisu, e se sega ni se bau veisau. Ko Jisu. O, e se sega ni se bau veisau. Ko Jisu, sa i koya, koya tiko. Nona loloma, nona loloma, e se sega ni se bau veisau. Hallelujah. O, nona loloma, e se sega ni se bau veisau. Ko Jisu, sa i koya, koya tiko ga. Nona yalodina, nona yalodina, e se sega ni se bau veisau. Nona yalodina, e se sega ni se bau veisau. Nona yalodina, e se sega ni se bau veisau. Ko Jisu, sa i koya, koya tiko ga. Au via cavuta tale ga vei kemuni nomuni vakadinadina. E se sega tale ga ni veisau. Ni o lagata na sere qo, sa tovolea na loloma ni Kalou. Sa dodonu me veisau na nomu vakavinavinaka vua na Kalou. Hallelujah. Nona loloma, e se sega ni se bau veisau. Oh, hallelujah. Io, se sega ni se bau veisau. O, nona loloma, o, sega ni se bau veisau. Ko Jisu, sa i koya, koya. Nona cakamana, nona cakamana, e se sega ni se bau veisau. Nona cakamana, o, sega ni se bau veisau. Nona cakamana, o, se sega ni se bau veisau. Ko Jisu, e koya, koya. Imanueli, Imanueli, e se sega ni se bau veisau. Imanueli, o, sega ni se bau veisau. Imanueli, e sega ni se bau veisau. Ko Jisu, sa i koya, koya tiko. Lailai, lailai kece na leqa, cecere ga ko Jisu. Lailai kece ga na leqa, cecere ga ko Jisu. Lailai kece ga na leqa, cecere ga ko Jisu. Ko Jisu, sa i koya, koya tiko ga. Oh, hallelujah. Hallelujah. Kila na sere ni turaga, marama vakabula, ia e duatani. Ni sere na turaga kei na marama, e kila ni sereki koya na Kalou. There's just something unique and special about it. Baleta cava? E sega ni veisereki na lotu. E sega ni veisereki na italatala. Na Kalou e veisereki vei iko. Na Kalou e veisotavi vei iko. Na Kalou e takoso vei iko. Haleluya. Ni o tiko na siga levu nikua, ni o kila na Kalou a takoso vei iko e dua na gauna. A sotavi iko e dua na gauna. Sa sega ni rawa ni o sere na vakadinadina. E? So sa dau laga na sere, oti ya mo qai via buli gusu toka me rairai vinaka na gusumu. Segai. O iko a duatani tu na ka, o a puaka tu e dua na gauna. E? Qai vakabulai iko na Kalou. Nikua sa luve ni Kalou nikua. Sa luve ni Kalou nikua. Tukuna vei koya e dabe tiko e yasamu, iko sa luve ni Kalou nikua. Haleluya. Ni o sa luve ni Kalou nikua, sa dodonu mo sere na vakavinavinaka. Haleluya. Haleluya. Nona yalodina. O, sega ni se bau veisau. Nona yalodina. Haleluya. Sega ni se bau veisau. Nona yalodina. O, sega ni se bau veisau. O Jisu, sa i koya koya tiko ga. So vei keda e maroroi keda na Kalou. So vei keda e maroroi keda na Kalou. He's kept you from some things. Dodonu mo vakavinavinaka vua na Kalou. So na gauna e vakatara na Kalou mo lako curuma so na ka. Ia na lako curuma na ka, qai veimaroroi na Kalou vei iko. So e veisotavi na Kalou. Qai takoso na Kalou vei iko. So na gauna e vakatara na Kalou, so na draki ni bula, sega ni namaka, sega ni tadra. That doesn't change who he is. E na vuna ni o cabeta mai na kabakaba oqo. Sa dodonu me tiko ena yalomu, na gusumu, na gusu ni vakavinavinaka vua na Kalou. Awa. E na vuna qai lai tekivu o koya na Cakacaka na kena wase e 1. Qai tekivu o koya, qai cavuta o koya vei ira na tisaipeli, you go. Ni o vinakata me yavala na Kalou ena nomu bula, ena kaukauwa ni nona Yalo Tabu, there is always preparation. Kevaka o sega ni vakarau, kakua ni o namaka. An expansion, extension na cakacaka ni Kalou, nona Yalo Tabu ena nomu bula. Sa tiko ga na tuvatuva ni Kalou. There is his time. But also ena nomu gauna vakalou. Ni o cabeta mai na vale ni Kalou, mo vakarau, Turaga, au sa cabeta nomu vale qo. Au na lako ena nomu vale, au na sega ni vakatara dua na draki ni bula me kauta laivi vei au na draki ni vakavinavinaka vua na Kalou. Au sotava na voravora i vale, au sotava na draki ni bula qo i vale. Ia au na vakavinavinaka tiko ga vua na Kalou. Hallelujah. Calvary Temple, na siga levu nikua, vakavinavinakataka na nomu Kalou. Hallelujah. Hallelujah. Nona vosa. Nona vosa. O, e sega ni se bau veisau. Nona vosa. E sega ni se bau veisau. Nona vosa. E sega ni se bau veisau. O Jisu, sa i koya koya tiko. Nona vakamana. Nona vakamana. Hallelujah. Sega ni se bau veisau. Nona vakamana. O, sega ni se bau veisau. Nona vakamana. Hallelujah. Hallelujah. O, ko Jisu, sa i koya koya tiko ga. Oh, hallelujah. Hallelujah. E Kalou vinaka na Kalou daru qarava. Cavuta tale vei koya e dabe tiko e yasamu, Kalou yalodina. Amen. Au raica na tinai Kini dabe tiko qo. Au mani au raici Sister Lina tale ga rau dabe vata tiko. Da kidavaki rau tiko nikua ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu. Au na kerea na italatala mai Wailevu, West Wailevu, me na tucake mada ga mai. Dua na gauna, dua na lala turaga era dau camp boys tu i valenilotu. Qase ni lotu, kedra yate, nodratou gauna vata kei talatala. Qai rogoca o talatala na kaci ni Kalou. Ovisa, veiqaravi vakaovisa. Qai kalawa o talatala me qai lai qarava na soqosoqo lewe ni lotu. Oti na cagilaba, keirau veitalanoa. Lako lai raica na valenilotu, noqu veisiko. Sa sega tu na valenilotu na kava. A kerea o talatala, vola mai dua na kena ivola. Au na sega ni via wilika na kena ivola. O iko ga mo vakavinavinaka vei ira. Nona ivola ni vakavinavinaka na soqosoqo lewe ni lotu mai Wailevu. Nikua sa ra lotu tiko ena valenilotu. Na kena kava ni a solia o kemuni na kena sede. E rauta beka ni 20,000 ni a solia. Me rawa ni vakava kina na valenilotu qo. Keirau veitalanoa, vola mai o talatala vei au dua na ivola. Au mai ciqoma tiko nikua. Sega ni kila o koya niu na kacivi koya me na. Dua na ka e dau kaukauwa kina nona veiqaravi noqu qase ena nona dau lako. Baleta ni tiko era na ilala turaga. Era dau tu i ke, dau yacadra tu ga na Camp Boys. Ia e dua na ka levu era dau cakava, era dau masu ena veimataka lailai i ke. Ni dau lai vakaitavi noqu qase e taudaku kei Viti. Dau tukuni yalotaki na kaukauwa ni vakadinadinataka na kaukauwa ni Kalou. Au gole i Vanua Levu, veisiko wavoki. Au raica na qase ni lotu, Timoci, dabe tiko mai muri. Talanoataka tiko vei iratou na matabose ni tuirara. Macawa oqo na dua na valenilotu mai Vanua Levu, na Miracle mai Labasa. Na valenilotu ya sa mai tavutu dua na gauna qai takoso na qase ni lotu, Timoci Turaga. Nikua sa tu na valenilotu ya. Au dau cavuta wasoma na valenilotu ya, na kena italatala e mataboko. Mataboko. Ni dau vunau o koya, o Radini e wilika na lesoni. Au cavuta vua na noqu veisiko, sa tukuna, e levu na vakataroga. Na cava sega ni vakabulai talatala kina na Kalou me rai? And yet, ni dau vagataki talatala na Kalou. Wow! Na veivakaraubuka kece me sinai na matai ni valenilotu na basi. Era sobu mai na tamata me ra mai masumasu i ke e loma ni valenilotu. Koya e lako sara mai Taveuni ena veiyasai Vanua Levu me ra mai cava, me ra mai lotu. Na qase ni lotu Isikeli Mataitoga ena kila vinaka tale ga na valenilotu qo. Vei iratou na vica na marama era lotu tiko, era dau lai veivuke tiko ena valenilotu qo. Au cavuta meu cavuta qo. Nothing you do for God with a pure heart, there isn't a reward. There is always a reward. Dua na mic tu, Ratu. Talatala. Na ka ga ni vola tu na nomuni vola qori ni rawa ni cavuta vei ira. Ni vosa vakavanua levu era kila tale tu ga era. Emeni, emeni, emeni. Praise the Lord. Hallelujah. Au tiko i ke ena siga nikua ena vuku ni veituberi, veisusu e Calvary Temple ena 1974, 75. Au laveta tiko na Kalou, au dau wasea vei ira na italatala. Au e levu ga na ka e tara tiko na noqu bula me yacova mai nikua. Na veisusu e caka mai Calvary Temple. Au sega vakadua ni guilecava. Au sega vakadua ni guilecava. Au sa yabaki, Okosita oqo au sa na yabaki 77. Hallelujah. Emeni. O, keitou tara tiko oqo e dua na valenilotu, 100 by 40. A vakarau coba na ceiling, na wiring livaliva, e lako mai dua neitou gone tiko mai Niusiladi. Tabana ni livaliva tiko mai na dua na yasa e Niusiladi, ena lako wale ga mai na loma ni macawa mai oqo, me mai vakacobara na cina livaliva. Emeni. Emeni. Na valenilotu oya e toso tiko ga ena masu kei na lolo. Emeni. Au sega ni guilecava vakadua na bula ni masumasu au tuberi yani kina e Calvary Temple. Koya e kauti au tiko mai me yacova mai na siga nikua. Emeni. Aleluya. Au vakavinavinaka, au laveta tiko na Kalou, vakavinavinakataka tiko na veivuke. E dua na ka e lai cakava na veivuke e lako yani Calvary Temple. Qo na collarbone. 23 feet. Aleluya. Au vakavinavinakataka tiko, ra sega vakadua ni guilecava. E dua na veibulai levu e lai yaco ena loma ni isoqosoqo lotu. Aleluya. Au wasea tiko vua na qase, qase levu, ena mataka daidai, na veika vakayacora na Kalou. Keitou sa sega ni, sa se bera ni dola valenilotu, sa via sinai tale mai na valenilotu. Emeni. Emeni. Valenilotu oqo tiko na delana. E tiko i ra na veikorokoro taucoko. Haleluya. Na kila vinaka eso na qase vei iratou sa lako yani vakaitavi ena loma ni valenilotu. Kevaka au mai tinia ga na noqu vakavinavinaka ena mataka daidai, kevaka au gole yani Vanua Levu, kakua ni guilecavi Wailevu West. Ni o sa butuki Wailevu West, o butuki Vanua Levu taucoko. Emeni. Vakalougatataki kemuni na Turaga. Haleluya. Ei, lei. Era mai Vanua Levu era gadreva vakalevu na Kalou. Sega, au sega ni cavuta vakaca. O keda kece eda gadreva na Kalou. Au cavuta ya na mai oti tiko na Siga Tabu ni Penitiko. Ena vakavinavinakataki iratou tale ga na matabose, era na lai vakaitavi. O lako i Vanua Levu, e sega ni dua na vanua au lai vakaitavi kina ena mataka lailai ni Siga Tabu. Au kila niu lai cegu, mataka lailai ni Siga Tabu au qai vakaitavi ena yakavi. Era qai rogoca mai Ia, na vuna ya. Mai via, era tu? Ravuka. Era qai lako yani na Waisele. Au cavuta vei iratou na italatala, au cavuta tale ga vei talatala Kuruloa nanoa na neirau veivosaki, neirau bose nanoa. Kevaka da vakaweleweletaka na lotu Penitiko, na veitokani kei na Yalo Tabu, era na toboka na lotu Waisele, eda na vakaloloma o keda. When you take that relationship for granted and you think that is yours, God will use the Methodist Church. Baleta na Kalou, he is no respecter of persons. He is neither respecter of churches. Where there is hunger, na vanua e tiko kina na karamaca, na viakana vakayalo, na vanua ya na sikova na Kalou. Na vanua e gole na yalo ni tamata vua na Kalou, e vinakata na Kalou. Au lako sobu na siga Vakarauwai, sa ratou mai tarogi au. Talatala, rawa ni o mai vunau? Au tukuna, i vei? Era vakamacala. Qo keimami coko vata na Waisele taucoko. Oi. Keitou mani lako sobu, Ratu, talatala Jese, na lai vakaitavi kina. Era tara dua na vatuniloa levu, e vitu vakacaca na koro era mai soqoni tiko. So vei kemuni sa na sarava na kena yalo na gauna e tau kina na uca. Au qai kaci. Au kaci koya e vinakata me vakasinaiti ena Yalo Tabu ni Kalou. Ena yasana matau era dabe tiko kina na turaga ni vanua. Au cavuta oqo na, when there is a desire, when there is a hunger, o na sega ni vakatara e dua na ka me tarovi iko ni o vinakata na Kalou. Ni sa tekivu me cava, me sa mira na uca, sa lako, sa kaukauwa na uca. Na gauna au kaci kina, au kidacala o yau niu sa raici ira na turaga ni vanua. Sa ra tucake mai. Sa ra tucake mai, sa ra lako mai. Sa ra lako mai, sa ra mai laveliga vua na Kalou. Au cavuta, meu cavuta vei keda na lotu Penitiko, iko Calvary Temple tiko nikua. Cauravou, goneyalewa, se sega ni tovolea na cava, na veitokani kei na Yalo Tabu ni Kalou, you're missing out on something. Au na cavuta tale. Kevaka se sega ni drau veitokani kei na Yalo Tabu ni Kalou. Can you put up that scripture verse? John chapter 16, verse 7. Joni na kena, raica mada na Joni na kena wase 16, tikina e 7. Raica na kena vakaviti qo. Raica na karua ga ni yatu vosa i cake. Da wilika vata, da wilika vata. Kena vakaviti. Dua, rua, tolu. Ia kau sa tukuna vei kemudou na ka dina. E yaga vei kemudou meu lako yani. Kakua ni guilecava o cei vosa tiko qo, qo sega ni vosa tiko qo, koya vola. Qo vola, vosa tiko qo na Gone Turaga o Jisu. It's to your advantage that I go away. If I do not go away, I will not send the Comforter. Tukuna e yaga vei kemudou. Kakua ni guilecava, he had 12 disciples. Vei iratou na 12 qo, he poured his life, he poured his ministry, vei iratou na 12. Vei iratou na 12, o ratou le tolu ga e voleka sara vua. Qai tukuna vua na vosa qo, au cavuta na macawa sa oti na Siga Tabu, ena lotu na ciwa, na cavuta tale i ke. Qai vakatara na Kalou vei iko vata kei au. For you to get so close. Mo drau veikilai, veitokani, voleka sara. There is intimacy. Intimacy. There is fellowship. There is relationship. There is communion. And then, kena ikalima, there is partnership. Mo drau veitokani tu kei na Yalo Tabu ni Kalou every single day. Oh! So na gauna vuravura doesn't know that. Tukuna o koya, the world cannot do. E sega ni kila o vuravura. O kalawa ga baleta na cava? There is, e biuta o koya e dua na ka e ke vei iko. O qai kalawa na cava? Na talairawarawa. Dua na vosa au vola va na blackboard ena noqu rumu. Au cavuta na vosa oqo, vola kina. Blessings always follow obedience. Ni o sa vulica na talairawarawa ki na cava? Loma, lewa ni Kalou, sarava na veivakalougatataki ni Kalou. Blessings always follow obedience. Ni o sa vulica na talairawarawa na loma, na lewa ni Kalou vei iko. Oh, o sega ni lai vakasaqara na veivakalougatataki, na veivakalougatataki e vaqarai iko. Praise the Lord. Mo drau qai veitokani kei na Yalo Tabu ni Kalou ena veisiga. Ni tekivu mai na cava? Vola Tabu Makawa. Da raica na Yalo Tabu ni Kalou e cava? Na matai ni tamata e cava? Vakayagataki koya na Yalo Tabu ni Kalou, da kunea ena wase ni vola cava? Praise the Lord. Lako Yani ena kena wase 30. Na matai ni tamata e vakasinaiti koya na Kalou ena nona Yalo Tabu, Bezalel. Mo kakua ni o cavuta na vosa oqo. O koya e rawa ni vakayagataki ira ga na italatala baleta na cakacaka. No, no, no. Anything. Ni o wilika na wase ni vola ya, na cava? Na Yalo Tabu ni Kalou qai vakasinaiti koya, qai solia vua na cava? Na vuku, na yalomatua, and every gift, so that it was possible for him to succeed in whatever endeavor he was involved in. Nomudrau veitokani kei na Yalo Tabu ni Kalou, he cares. Veitalanoa tiko na noa vata kei na turaga ambassador ni Isireli. Au cavuta na vosa oqo. O Viti dua na yanuyanu lailai, Isireli dua na vanua lailai. But this is a strategic partnership. Na kena bibi, au cavuta vua, meda masu tiko na soqosoqo lewe ni lotu. Na noda masu meda qarauna o cei da digitaka na matanitu tarava, baleta kevaka eda sega ni qarauna, ena lesu tale. Ena lesu tale, ena vakasukai tale dua na katuba sa mai tadola oqo. That's why it's so important. Kua ni taura vakamamada. You have a role to play. Nomu itokani vinaka duadua na ilakolako oqo na Yalo Tabu ni Kalou. Noqu masu vei iko oqo. Have a ear. Sega ni koya oqo, i ke. Have a ear and a willingness to follow when he speaks. Baleta cava? What follows that is your blessings. When he leads and I say, "I don't understand it," that's when you follow. When you don't understand it, baleta cava? Na Yalo Tabu ni Kalou, he knows your tomorrow. Kila o koya na ka tiko mai liu. That's when you follow, when you don't understand it. Baleta o koya na Yalo Tabu ni Kalou, o koya e kila na ka kece ga. Kila na nodaru veimataka. Kila o koya na tubu cake ni sau, na kena lako sobu, kena lako vakababa. Kila o koya na draki ni bula kece ga. Drau veitokani voleka kei na Yalo Tabu ni Kalou. He is the best friend that you can ever have. Sa yaco mai e dua na gauna, so na gauna sa tarabi. Au dau cavuta vua na nodatou dauniyau. Eratou kila tiko na matabose. Rua tale na valenilotu e dodonu meda veivuke kina yabaki mai qo. Dodonu me yabaki sa oti. Dua na valenilotu mai Vatukacevaceva, mai Ra. O ira tale ga qo era gadreva sara ga vakalevu na Kalou. Kevaka o kila na vanua oqo Vatukacevaceva, masulaka vua na Kalou. Ena ruku ni ulunivanua oqo, na gauna keitou veisiko kina, sa keitou tiko loma ni vale. Sa qai tukuna na turaga ni vanua, talatala, au sa solia e dua na qele qori mo dou tara kina na nomudou valenilotu. Au cavuta sara ga ena loma ni vale. I Ratu, na cava ni cavuta? Tukuna, au sa solia e dua na qele qo me nomudou. Dou qai lai cakava na kena ka, dou kauta mai meu. Ia au sa solia na qele. Au na siga au sega ni waraka tale na NLTB se TLTB se B cava tale. Au tukuna tale vei iratou na italatala, dou muri au mai. Tauni e Rakiraki. Au tukuna, dou kauta qo, 2000 au volia vei kemudou na kava ni valenilotu, dou lai biuta kina e dua na vatuniloa, mo dou sa tekivu lotu ena qele qo nikua. Au vinakata meda kila Calvary Temple nikua sa tekivu tara tiko e dua na valenilotu. Na size ni valenilotu ya via tautauvata ga kei na valenilotu sa cavuti tiko. We don't have it. But what do we do? We step out in faith. Tamani valenilotu levu. Dua tale mai, sa kalima ni yabaki qo. Dua tale mai Vanua Levu, Mesake, talatala. Valenilotu mai vea, Mesake. Tabia. E a tale ga na tamani valenilotu. Tiko mai Vanua Levu sa lako yani o koya. Talatala, na neitou kava. Au tukuna, Mesake, masu vakalevu. Au cavuta meu cavuta qo. Calvary Temple, ni sa vakalougatataki iko na Kalou, kakua ni o kana cuvacuva. When you witness God's faithfulness and how good He has been to you, always have an open hand and a willing to bless someone else. Baleta ni o vakalougatataki e dua, it comes back to you. Tukuna na vosa ni Kalou na cava? It's blessed to him who cava? Gives than he who. Tukuna tale vei koya e dabe tiko e yasamu, you are a blessed person. E, cavuta i cake me vakabauta o koya, you are a blessed person. Oh, hallelujah. Praise the Lord. Mo drau qai veitokani tu na Yalo Tabu ni Kalou. The best friend that you can ever have. So ena nomu itokani ena gauna vinaka tu kina na draki ni bula. Tawa na taga. Tovolea mada me lala mada na taga. Ia sa via cavuta ga na vosa ya, rai tu mai, rai tu mai, rai tu mai. E? Ia rai mai, rai yani, rai mai, rai yani. Sa sega ni dua. Ia na gauna sa o digitaka kina. Oh. Qai na gauna dou takoso kina na Kalou, na ka dou rairai vinaka kina qo, e lagiti ga kina na Kalou. Ooh. He gets all the honor, he gets all the glory, he gets all the praise. Brother, he's God. Tukuna o koya, it's for your good. Qo vosa tiko na Gone Turaga o Jisu, tukuna o koya, e yaga. Kevaka e cavuta o Jisu e yaga, kena ibalebale e yaga. E yaga vei kemudou meu lako yani, and then I will send the Holy Spirit. Kevaka e tiko o Jisu nikua, So era dau vaqo, o yau via lesu tale na gauna ya. No, o yau sega ni via lesu tale. There is no time better than this time. Baleta na cava? The best friend you can have. E tiko qo ni da lotu tiko qo, tiko mai Vanua Levu, tiko mai First Church, tiko mai Lautoka. Na vanua ga e soqoni kina na tamata vakabauta na Kalou, e tiko kina na Kalou. Praise the Lord. So vei keda na suka nikua na lotu qo, o na lako i vale. So e vakalolo tu na ika. E wate. So tinika. So gunu ti madrai. So sega ni macala. Whatever your situation, vulica ga na vakavinavinaka vua na Kalou. Noqu masu vei keda nikua Calvary Temple, kakua na complain. Kena ikarua qo, kakua na worry. Raici koya tale koya e dabe tiko e yasamu, tukuna vua, sa laurai nomu qavokavoka na worry. E, tukuna vua. Raica vinaka sara na nona qavokavoka, qai tukuna vua, la laurai vei iko na worry. Kevaka sa tukuna o koya e yaga vei kemudou, kena ibalebale e yaga vei iko. Mo kila na lomaocaoca. Na lomaocaoca, it's a disease. No, because you choose na lomaocaoca. Worry comes as a result of not trusting God. Ni o sa sega ni via vakabauta na Kalou kei na vosa ni Kalou, sa cava, sa digitaka mo cava? Io, lomaocaoca. You got water? Water? Two? No water. It's all right. Se, usa, usa. Kevaka o taura tiko qo dua na tavaya wai. Qo. Oti e 2 na miniti. No change. I can still hold it. If I have this same bottle, water, after 1 hour, I keep holding it and I keep looking at it, it becomes heavy. After 2, 3 hours, that same water, that same water, it becomes so heavy. Sega ni veisau. But what? I keep worrying about what I'm looking at. If you keep looking at your circumstance and you allow your circumstance to dictate to you how you're going to feel and how you're going to think, you will end up worrying. Biuta ga na liga i koya e nona na lewa kece ga. Qai o digitaka na sere nei Bobby McFerrin. No worry. Be happy. Tukuna tale vei koya e dabe tiko e yasamu. No worry, be happy. Yeah. Kevaka you that same water bottle, you just hold it for 2, 3 minutes. It's not heavy. You keep holding it for a long. O na kidacala sa vaqo na ligamu. Why? You've been holding to that problem for too long. Why are you holding on to it? Why worry about it? Transfer, solia. Because you choose to worry. Na worry e sega ni cava, it's a choice. Na digidigi o vakayacora. So dabe tiko qo. O leqataka tiko na vanua tiko kina nomu lewe ni vale. Na yagomu ga e tu i ke. Na yalomu na kena vo. Isa Turaga. So, I choose not to worry about it. Wherever he is, I've taken that situation, that circumstance, I put it in the hands of the one who's going to solve my problem and my worry. Turaga, na vanua ga e tiko kina ni vakasisilataki vuravura vua, ni cakava na ka ga e rawa ni o ni cakava na Kalou vua. Na cava mo qai cakava iko? Vakavinavinaka vua na nomu Kalou. Vakavinavinaka vua na nomu Kalou. O iko mo sa qai solia vua na Kalou sa qai mai cava? Vakuria tale na wari. Na cava o waritaka? Au waritaka na wari. Kua. Digitaka na cava? Au nikua au sa digitaka mada ga meu vakavinavinaka vua na. Kakua sara ni vakadua, vakatara koya e dua me tukuna vei iko na cava. O, qo na ka. Sega, kevaka mada ga, sega sara tu ga na sede. Lala tu nomu taga. Kua ni vakaraitaka vua e dua ni lala tu nomu taga. E cava? Au noqu taubale tu qo karua ga ni milionea. E cava? Dina ni sega ni dua na ka. E lala tu na noqu taga, ia tawa tu na yaloqu. Haleluya. Baleta o koya e taukena tu na bula oqo e nona na lewa. E vuravura, e lomalagi cake, e vuravura e ra. E a na vuna na cava? Ni yavavala noqu vuravura, se rawa ni cava? Sere tiko ga vua na Kalou. Praise the Lord. Baleta na cava? I know who I believe. I know. When you know, that's different. Tukuna o Jemesa, na kena wase 1, ni o lai wilika. The difference ni dua e vakatara na Kalou me lako curuma na ka dredre. Tukuna o koya. Hey, can you put James chapter 1 up? Can you put the English version up? Right. Scattered among the nations. Why scattered? Baleta ra lako curuma, sotava tiko dua na draki dredre. Raica na ki qo. Go to the second verse. Consider it cava? What? Joy when I'm going through difficult times? Why joy? Sega ni dua e dau marau na gauna sotava kina na dredre, tukuna o Jemesa. Consider it pure joy. My brothers and sisters, cava tukuna o koya na vosa tarava? A? Whenever. In church, outside of church. Tukuna o koya, when? Kena ibalebale, it will happen sooner or later, but when it does come, sere. Vakavinavinaka vua na Kalou. Vakalevulevuya na Kalou. Okay, go, go. When you, raica mada na plural, plural. Siga ni siga la, na ra qasenivuli mai CS, ra dabe tu. Raica na vosa. When you face cava? Trials. Sega ni one. Not one. Many trials. And of? Sa trials mada qai many kinds of trials. They come to me in all directions because of when I put my faith in Christ. Au na lako curuma, sotava na dredre ni bula oqo. Brother, God has a greater plan for your life and my life. And then the next verse, go on, the key, the next verse. What's the third word? Because you know. I can sing because I know God is up to something. I can rejoice with all joy. Why? I know God is doing something. Oh, au sa masu, masu, masu. Se sega ga ni kauta laivi na Kalou na leqa qo. I know He's doing something. Na cava? He is up to what? He is wanting me to know that my maturity is much more important than solving this problem. Because you know that the testing of your faith produces what? Perseverance. Ei, Calvary Temple, Kalou vinaka na Kalou daru qarava. Amen. Rawa ni laveta tale mada na ligamu, vakavinavinakataka na Kalou na. Hallelujah. Au na sere vei Jiova ka vakavinavinaka. Oh, hallelujah. Vakavinavinaka ki vua. Oh, au na sere vakavinavinaka. Hallelujah. Vakavinavinaka ki vua. Au na sere. Oh, hallelujah. Hallelujah. O vakavinavinakataki vua. O, au na O vakavinavinakataki vua. I will sing, I will sing and praise the Lord, for He is so good. Oh, He is so good to me. Oh, I will sing and praise the Lord, for He is so good. He is so good to me. Au na sere, au na sere. Hallelujah. Jiova, ka vakavinavinaka. Vakavinavinakataki vua. Au na sere vei Jiova, ka vakavinavinaka. Vakavinavinakataki vua. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Da vakavinavinakataka tiko na vosa ni Kalou e rogo vakamatata vei keda edaidai. Au sega ni kila na cava na draki ni bula iko kauta tiko mai na vale ni Kalou. Sega ni kila na veika o sotava, o colata beka mai na siga levu edaidai. Ia dua ga na ka eda vakabauta, na Kalou oqo e dau vosa vakadodonu vei keda. Baleta ni kilai keda, e lomani keda ena mataka edaidai. Laga tale vakadua na itala ni sere oqo na mataka nikua. Tiko beka na wekaqu na sokalou ena mataka edai. Lako curuma tiko beka mai na dredre. Sotavi tiko beka na ua taletale ni bula. Ia na vosa ni Kalou sa rogo tiko vei keda. Digitaka ga mo dau vakavinavinakataka na Kalou. Draki ni bula oqori e kila tiko o koya. Kila tiko o koya na ka e tiko mai na macawa mai qo. Ia na mataka nikua, me vaka ga na vosa ni Kalou eda rogoca. Au na sureti keda, au vakatututaka vei keda, kevaka iko tiko nikua o gadreva na veitalevi ni Kalou, biuta ga na nomu idabedabe. Gole cake mai na duavata na noda masu, ni bera ni suka tiko vei keda na noda lotu ena mataka edaidai. Laga tale vei keda na itala ni sere ena mataka vinaka oqo. Kevaka iko kila iko gadreva na veitarai ni Kalou, biuta ga na nomu idabedabe. Kua na rere, kua na madua, gole cake ga mai na vakabauta. Mai laveta na ligamu vua. Tagici koya. Cavuta vua na leqa qori. Kakua tale ni vunitaka tiko e lomamu. Mai savara vua na Kalou na mataka nikua. Ka sara ga o lomaleqataka tiko. Ka sara ga e kauta tiko mai na lomaocaoca. Mai vakatusa vua na Kalou. Haleluya. Mai laveta na ligamu vua. Tagici koya na mataka edaidai. Haleluya. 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 Kalou sega ni dau vosa vakaveitalia. E vosa na Kalou baleta ni kilai kedaru. Kila tiko koya na italanoa oqori. Kua na kauta lesu tale e vale na nomu leqa na wekaqu. Mai biuta vua na Turaga. Mai biuta vua na Turaga. Mai savara vua na yalomu na mataka edai. Haleluya. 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 He's more than enough. Haleluya. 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 Vinaka vakalevu Turaga. El Shaddai, the Lord of plenty, the all-sufficient one. Hallelujah. Hallelujah. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Dua vata tiko na noda masu na mataka edaidai. Vanua ga o tu cake kina, biuta ruarua ga na ligamu e loma seremu na mataka oqo. Dua vata tiko na noda masu ni vakavinavinaka vua na Turaga. Ena mataka vinaka edaidai, au kila ni da dau lako curuma tu na bolebole ni bula ena veisiga. Ia e veivakananumi tiko na vosa ni Kalou, ra veiwekani, na mataka nikua. Ena gauna ni nomu dredre, dau digitaka ga mo dau vakavinavinaka vua na Turaga. Se na veika o na sotava na loma ni macawa oqo, vakavinavinaka tiko ga vua na Kalou. Baleta na loma ni vakavinavinaka oqori e tiko kina na Kalou. Ena dau takoso na Kalou ena noda bula ena siga. Tubu cake tiko beka na isau ni yaya, vakavinavinaka tiko ga vua na Turaga. Na veika kece eratou lako curuma na le tolu na Iperiu ena siga oya, sa lai yaco mada ga na gauna sa cavuti vei iratou, sa vakarau na mate. Ia ratou qai cavuta vakadoudou, kevaka mada ga keitou sega ni vakabulai mai keri, keitou na sega ga ni cuva vua na Kalou matakau. Ia me noda vakatutusa na tamata eda vakabauta na Kalou. Mani vakacava na dredre dau yaco mai, kakua ni o raica nomu dredre me vaka e cavuti tiko edaidai. Raica ni nomu Kalou e tu vua na kaukauwa me takoso ena draki ni bula oqori. Turaga, keimami ta cake na yalo e vakavinavinaka. Mami sa rogoca na nomuni vosa ena mataka oqo. O ni vosa vakamatata vei keimami. Keimami kalawa mai oqo, Turaga, ni keimami rogoca na domomuni. Keimami kalawa tale ga mai, Turaga, ni keimami vakatusa ni keimami tamata dau leqa. Tu na veika keimami dau lako curuma na veisiga. Ia edaidai keimami sa vakananumi na dina ni nomuni vosa, me keimami ia tiko ga na vakavinavinaka ena draki ni bula kece ga, me keimami dau vakavinavinaka vei kemuni. Edaidai keimami mai vakananumi tale vakadua na itokani vinaka duadua na ilakolako oqo, na Kalou levu na Yalo Tabu. Kemuni ni sa tiko oti ena loma i keimami. O ni sa curumi keimami. O ni vakasinaiti keimami. Ena veisiga, ena veibogi, o ni na sega ni biuti keimami. Ia na itokani vinaka duadua keimami rawa ni veitokani kina ena mataka edai. Turaga, vei ira na luvemuni era duri na nomuni serau, me vaka na ikalawa ni vakabauta era kalawa mai kina, keimami sa masu tale ena vakabauta ka kaciva na yaca mana, na yaca kaukauwa, ena yaca i Jisu, ni ko ni na takoso ena draki ni bula cava ga era kauta mai ena mataka edaidai. Vei koya e tiko, Turaga, lomaleqataka tiko na veika ni siga ni mataka, keimami masuta na nomuni vakacegu. Vakacegu e sega ni solia rawa vuravura. Vakacegu e uasivita na veika kece e kilai rawa, me nodra ivotavota na luvemuni. Ni ra suka na mataka edaidai, me ra kauta lesu na vakavinavinaka. Ni ko ni sa bula, era na bula vaka tale ga kina. Vei koya e tauvimate na mataka edaidai, keimami kaciva na yaca i Jiova Rafa. Kalou se dau ia tiko ga na veivakabulai, ni veivakaukauwataki, ni veisereki ena kaukauwa ni yacamuni ena mataka edaidai. Me lesu na mataka nikua, kauta na inuinui, kauta na vakacegu, kauta na vakavinavinaka. Ni ko ni sa ia na veivakabulai. Turaga, vinaka vakalevu na nomuni na sotava na leqa taucoko ga ena loma ni macawa oqo, ena macawa ni qaqa vei keimami, ena macawa ni tukuni yalo vei keimami. O ni na takoso, o ni na veitalevi. Baleta ni ko ni bula na Kalou, keimami na bula vaka tale ga. Qo na neimami masu. Qo na neimami vakatutusa na mataka edaidai. Suka vata kei keimami na nomuni vakacegu, na nomuni loloma. Vakalougatataka tale vakadua na nomuni vosa keimami rogoca. Nomuni lumuti e gusumuni vei keimami. Vakalougatataka tiko nona bula, nona matavuvale, nona veiqaravi. Me vakaikuritaki tiko ga na bula vinaka sa mai vei kemuni. Me vakarokorokotaki na yacamuni edaidai. Keimami vakalesuya vei kemuni na vakarokoroko, lagilagi, na cecere me nomuni ga. Jisu na iVakabula dina e duadua ga. Emeni, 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 Jisu. Dua tale mada noda vakasausau levu. Haleluya. Vakasausau tiko, lululu, vosa vakalougatataka tale ga na liga e tiko e yasamu ena mataka edaidai. Sa da vakavinavinakataka tiko na Kalou ena vuku ni nona vosa eda rogoca tiko ena mataka vinaka edaidai. Na iveivakananumi ya me da kauta vata kei keda ena siga levu nikua. Emeni. Hey, praise the Lord. Kauta lesu vata kei iko na veivakadeitaki ni vosa ni Kalou eda rogoca na mataka edaidai. Tubu cake na isau ni yaya, se tubu cake na isau ni waiwai. Kedaru, nodaru itavi, masu tiko ga ena vakavinavinaka. Haleluya. Reki tiko ga, yalovinaka tiko ga. Baleta na Kalou oqo ena dau takoso vakaidina ena noda dui bula ena mataka. Vinaka vakalevu na gole mai na mataka nikua, me vakalougatataki keda na Turaga. Fear no